Bar juon ṃōk, eḷap ke? Ekwe ij bar kune ije. Ejjab ej peḷḷọk wōt. Okay. Ejjab ñan shampoo, ak ñan kweilọk kaṇe. Eṃōj an uwaak kadede men, ejjeḷọk tok jen bar leḷọk juon bwe uwaak bwe juon alikkar pija. Elōñ lọñ eo, bwe rej jab, o, ej ba rej aorōk men kaṇe rej jab. Testing one. One, two, one, two, one, two. Testing one. One, two, one, two. Eri. Ej jouj im jutak tok 9 jebta, kōjeañ kōpeḷḷọk 2 ñan Irooj in ilo jọteen in rainin. Im ñe enaaj dedeḷọk, enaaj wōnṃaanḷọk wōt kiiō program eo ikijjien ad wōj kobatok ilo jọteen in. Jutak tok 9 jebta. Title in Ale Irooj Mike, Elij Jino Waam Armej. Elij Jino Waam Armej. Al in kar gospel ko ilo, gospel ko kiiō an jebta e. Ej bwintok bwe en ḷoor an ibeb. Ej bwintok bwe en ḷoor an ibeb. Ba ebar juon al. Eṃōj, title eo ṇe ej ba, Kōto Buñ Jān Laḷ. Ekwe, composer eo an al ej ña, jān aelōñ in Epeso. Aḷap. En jab kiki jeḷā eo imeto, en jab kiki jeḷā eo āne, iar post tok āne eo. Mike, al ko jān buoj. Letok kiiō ñan aḷap jeje bwe en. Koṃṃool Jepel Meto. Ejjab meḷeḷe in aḷap jeje bwe ej aḷap in buoj. Aḷap jeje ñan bar ejakajet. Ak aḷap eo ijo. Im irooj eo ije. Ak ṃokta jān aō ba jidik ilo etan buoj kab kōrā in jeik, ikōṇaan kile ṃoktata Anij Jemed ilañ kōn karōk kein an. Bwe ear jab letok wōt naan eo, ak ear bar itok ṃanit eo ippān. Im kile ṃanit eo, mọjān ko emān, eḷaptata irooj ḷapḷap in Jemadwōj, me ej irooj in jikin kiiō, pinej jikin Jeimata, irooj bwe Jeimata. Im kile koṃwōj aolep kōn ami kar jouj im kobatok. Im eọroñ kūr eo an Maria ñan ad kobatok im ṃurijooj ippān irooj in adwōj ṃokta jān naaj jijet 25 raan im jouj enaaj pād ippān doon. Ak ekkar ñan title in al ko, im men eo eḷap ad bar kaki in kōnke ejjab oktak, ekoktak kilen eṃṃakūtkūt, ekoktak awa ko. Ak bōtab ṃanit eo ejjab oktak. Kōnke ejjab kōjeañ wōt in, kōjeañ ej itok ñan im lotok irooj in ak aolepen aelōñ in. Im Eñin ṃanit eo in im ej jouj im jej kōmmourur jān raan ñan raan. Im jān iiō ñan iiō. Jen jab meḷọkḷọk irooj rein ad im aḷap rein ad. Im kautiej tata aḷap ro ad etan, rūtto ro ad bwe ijo jenaaj jeḷāḷọkjeṇ kake ñe jenaaj kautiej irooj ro ad. Ke jenaaj jeḷā ke jej aikuj kautiej irooj ro ad kab aḷap ro ad. Lukkuun ṃool eo, ri pālle rej ba, action speaks louder than word, ke? Ṃanit ko me koṃ ar bōktoki, ṃōṇōṇō kein im jān jidik eo green paper eo. Ekwe men kein ej ṃōttan, ej kaalikkar wāween ad wōj mour im jokwe ilo jikin jikin irooj rein ad im aḷap rein. Bwe eñin jej bōktok, elōñ juon alen ilo juon iiō, jej bar kamour mour in ad wōj, ṃanit in, bwe jen jab meḷọkḷọk e. Bwe ijeḷā koṃ ar wōj ñan jekaṇe irear, ak wāween jekaṇe, ejjeḷọk ṃanit, ejjeḷọk jikin aer jokwe, ejjeḷọk kajin. Im men eo eaorōk tata in bwe jej aikuj kōmour ṃanit in ad. Im jipañ doon ilo mour kein ad, jekdọọn ñe ejjab jikid jān añōr ej ba, jen kōṃṃane juon men, jej aikuj karijer im kōṃṃan. Men eo eḷaptata karijer. Bwe kōj wōj ij itok jān kajjojo background. Ekwe bwe ñe jenaaj jokwe ilo juon wōt jikin, ekwe enaaj, im karijer, ekwe enaaj wōr eṃṃan. Ak ikōṇaan wōt kōpeḷḷọk juon roro me iar kōṃṃane ilo raan eo an ṃanit, Constitution Day eo an Ṃajeḷ in. Kadkad tōm kadbōk iien jatak im aujojañ im etto in ilukkuun. Ekwe, bar juon eo kiiō koṃ ar bar roro me ej ba, kwō jab bwebwe ñan lọjet ej buñ toṃ ro ri bwebwe. Lukkuun ṃool, kōjeañ ej jebwebwe, ak kōjeañ ej ṃool. Kōjeañ ej aikuj ṃool, kōjeañ ej jebwebwe ñan mour in adeañ, iturin aḷap rein im irooj rein. Ak jen ṃool ñan er im jipañ er. Ekwe kōn naan kein reitok bar juon alen Mike, Irooj Ḷapḷap Mike, kwō lukkuun eṃṃool. Im ilo ad wōj aolep kab aḷap in, kab ḷōḷḷap in jema, Jo, Deacon Jo, koṃ kab kadeñ ro, bwe ñe ear jab koṃ, eban kar tōprak aolep kain. Ak koṃ kanooj eṃṃool. Ekwe, inaaj karoḷọk iien in ñan leddik in Jim, Maria, kōmro kadkadin amro iien in, ak ḷōḷḷap in jema. Elōñ. Inaaj leḷọk ñan leddik in Jim bwe en leḷọk ṃaan pād eo ñan irooj in, im kab kōjparok ṃōṇōṇō kein ñan e. Koṃṃool aḷap jeje. Ekwe, inaaj jijet wōt, āinwōt ami reitok ke kōmjel aolep, kōmjel ej jokoṇkoṇ. Eṃōj kōmjel naaj jijet im mej doon ije im kōnnaan. Ekwe, kaṃṃoolol eok Irooj Ḷapḷap Mike, Michael Mañi Kabua, kōn aṃ kar ṃōṇōṇō in joḷọk iien ko aṃ bwe kwōn itok ñan kūr eo an Bwoj Wāto. Ejjab aolepen armej ro rein ak ke mour in elōñ rej utaṃwe ilo jabdewōt wāween im kōmwōj ar itok ilo etan aolep ro me rej jukjuk im amṇak ioon Bwoj Wāto. Kōm kōṇaan Bwoj Wāto lewōj im naan in Merry Christmas. Āinwōt ke juon in season jej tōpare kiiō, Christmas. Im ro ṃōj bwe ibar kōṇaan kwaḷọk ke ro ṃōj bwe ear jab itok aolep ak ewōr jet, jidikdik men kōmwōj ar kōpooji tok ñan iien in ñan kwe im ro me kwōṇaan naajdik er aṃ pepe. Ak men kein rej wōj ñan eok. Ippān men kein koba basket ṇe iṃaan mejaṃ, ewōr juon envelope Bwoj Wāto ear bar kōṃṃane. Eñeo, ñan lewōj ñan eok. Merry Christmas im Happy New Year bwe jeñak jān ke lo doon New Year in. Ak ñe jejjab lo doon, ekwe jekdọọn bwe eṃōj ami wōj lewōj ami Happy New Year ñan kwe. Ekwe kōn naan kein reiet wōt, bar juon alen ikōṇaan kaṃṃoolol aolep ro me raar eọroñ kūr eo im itok ñan iien in. Bar kaṃṃoolol ro me raar jab kobatok kōn elōñ utaṃwe ko aer. Eñin ej armej ro ilo Bojwato kab jebta eo. Bar juon alen, kaṃṃoolol Anij kōn iien in im naaj kar loe ñan kwe. Kabbokbok, kabbokbok. Ekwe, kaṃṃoolol Anij bwe eṃōj an tōprak itaaktok ko an rein doṃ, irooj ro ṃaik jān, ekkar ñan ḷōḷḷap eo jemān ej, Tikōn Jojer ko, bōj, aiboojoj, wōtōm ṃōj. Eṃōj aer itaaktok ilo bukwōn in am ilo ṃōn kobok in, im ilo iien in kiiō, eḷap ad jeraaṃṃan im kaṃṃoolol bwe jej itōn kiiō kōrọọl iien in ñan meḷeḷe ko me ej ad roñjaki, kein naan, kab āinwōt aō ba, ejjab aolep iien jej roñjaki. Ak ṃokta jān ad kōrọọl, kōjeañ leḷọk jilu men ko kōn Kūrijṃōj in. Yep. Im kiiō, kōjeañ bar leḷọk juon alen, bwe kōjeañ kōrọọl iien in ñan irooj ḷōḷḷap in adeañ. Yep. Ilo kautiej, irooj ḷōḷḷap Michael Ḷameñiñi Kabua, iien eo aṃ in ñan aḷap Meria, Tikōn Jojer ko, im kab aolep armej rein jān Bōj, Aiboojoj, Wāto. Wōnṃaanḷọk wōt. Eṃṃan, koṃṃool ḷọk kōn. Ekar ke eṃṃan etan etaṃ. Ak eḷap aō ṃōṇōṇō jọteen in im kaṃṃoolol kōn jijettok in ami wōj ilo jọteen in rainin bwe eṃool ej ad wōj ioon doon im jej kobaḷọk ilo naan in kaṃṃoolol im kile ko an aḷap ro ije. An eo ej lale kōj wōj im letok menwōd raan otemjej. Ak eban lōñ naan inaaj ba bwe jouj meḷeḷe kōn ad wōj pād ijin, āinwōt ami wōj kōṇaan roñjake ke ejjeḷọk ruwamāejet ilo ebbōja in. Ejjeḷọk Rālik, ejjeḷọk Ratak, ejjeḷọk aolep men otemjej, jej jokwe ippān doon, eñtaan ippān doon, kwōle ippān doon, im men ko āierḷọk wōt. Jekar jeraaṃṃan bwe iba in epeḷḷọk ñan aolep, ñan ad wōj pukot mour eḷaptata, jikin jerbal ko repeḷḷọk, rej ṇa jikid wōj ñan ad wōj lale ia in jej maroñ jipañ doon ie. Ṃanit eo ad in ñan ad wōj jipañ doon. Im ña ij kaṃṃoolol aḷap e adeañ bwe ear maroñ in bōktok kōj wōj aolep ilo jọteen in, āinwōt ke ejjab juon men ekāāl ñan an eṃṃakūt wāto e me ej lale Bwoj, im kōj wōj jej pād ie, im roñjake, im jipañe ilo aolep eṃṃakūtkūt ko an ñe ej ba karreo, kōj wōj aikuj karreo. Bwe erreo ej letok ājmour, ak ilo ad wōj kein doon im pād ilo āne in elukkuun pen ad wōj mour jān doon. Ijoke jej āinwōt ami jeḷā bwe jikin kallib kiiō eṃōj an obrak wūliejān adeañ ilo Bwoj. Tūriaṃ matan maroñ. Ñe ekar wa men eṇ elukkuun douj im tūṃlaḷḷọk ñan laḷ im pād ioon liṃ. Aolep wāween ewōr joñan ebōk armej ilo jabdewōt wāween. Eṃ aikuj wōr joñan armej ej jokwe ie. Baḷuun kaṇe aikuj wōr joñan ej uwe bwe enaaj ḷap ewōtlọk. Wa ke reḷak itoitak, itoitak im ioon ḷañ ko reḷap ewōr jorrāān. Bōtaab ilo ad wōj pād ioon iba in im pād ippān doon, ekwe, eñṇe jej lo, ij tōmak ke 2,000 armej rej jerbal ioon Kuwajleen. Ebwe ijo kuṇaan aḷap ro ñan aer lale kōj wōj im ad wōj ippān doon. Āinwōt aō ba, ilo ad wōj kalbwin doon im epeḷḷọk ṃōn jikuuḷ kaṇe, eobrak, kōn hospital ṇe ad wōj, ṃōn jikuuḷ kaṇe, ta kaṇe wōj. Im ilo ṃool, Āne in ear lōñ mā ie im bōb im aolep kar ṃōñā, ñe koṃ naaj lale pija an jeṃaan kaṇe. Ak eṃōj juḷọki aolep bwe jen take doon im kōjparok doon ilo wāween adwōj mour ilo aelōñ in im pād ilo area in. Im ña ij kaṃṃoolol aḷap jatū bwe eṃṃan an itōmak, eṃṃan an lale koṃwōj. Ak eḷaññe enana an lale koṃwōj, ri bōktok. Ak ij jab tōmak ke enana an lale kōjeañ ilo wāween. Bwe ilo ṃool, kōmeañ ar kōrḷọk an itok development bank. Bwe kōnke iien ekkā, iien kōkkāāl eṃ kiiō. Āinwōt 60 iiō jān juon ar, 60 jiṃa, juon ar itok ñan aelōñ in ak area in. Im ñe koṃ ar lo jinoin kar ānin, ejjeḷọk kar jān ānin wōṃ ṇe im wāween ñaḷọk, ejjeḷọk kar armej ie. Kar jān kōm im wāween wōt kar armej. Im elōñ mā, elōñ mi, elōñ bōb. Im kar kilen wōt men ko ijin, im kwō jab lo likin kilen, ekar kaamijin eṃṃan an lōñ kōto men ko āinḷọk wōt. Ak kiiō, juon lukkuun obrak, emaat maroñ. Im āinwōt aō ba, eobrak uliej kaṇe, ak epeḷḷọk jilu āne ilo an aelōñ in, im jaar kōpeḷḷọki. Im ej 3 ṃail ettoḷọk, ak enaaj wāween ke āne ko repeḷḷọk kaṇe kab reṃṃan. Reṃṃan ñan lo, im eaktō ro raorōk im utiej ippād ñan kalbwin er. Men eo juon jej lale, eḷaññe eṃṃan ittil armej ro raorōk, laḷ in ej kōṃṃane kōn wōt wūnin ke eobrak. Aolep laḷ kaṇe me reḷḷap kiiō rej jino. Rej jino ittil armej. Im men eo jaar lale in ñe juon jen bōk an doon ḷōmṇak im lale wāween. Bwe elukkuun obrak, etal im ejjeḷọk, ejjeḷọk. Eḷaññe ejjañin kalbwin, kallib armej ro reutiej ippād, ejjañin kālọk likin eo. Ak eñin pukot juon kōl eo me juon maroñ ippān doon im kōjparok doon. Im ejjab pidodo, ak ijeḷā ke epen ak enaaj maroñ. Ekwe men ko ikōṇaan share ippān doon bwe en jab aḷap ro wōt, ñan kōm ḷōmṇak ilo wāween naaj kalbwin ro raorōk im utiej ippād. Āne ko aer kar ñan irooj ro jān ṃōtta im ad, rebar obrak. Ak āinwōt aō ba, jilu āne repeḷḷọk ilo an aelōñ in, men eo rej ettoḷọk. Ak kōn ke wa men ko jej kōṃṃakūt in, en pidodo ad letok letak armej kab an to armej ilo āne ko ñan kallib. Im NERR, NMARC, im ERO repeḷḷọk. NERR ej, irooj eo ad juon ej Irooj Nemat, NMARC, ewe, ej pād ilo mọjele ad, im ERO ej pād ilo mọjele an Christopher. Im ej jino jān NMARC ṃokta, im ñe eobrak, ej jeḷā āne ko ruo. Im jaar kōnono ippān kōnōl eo ñe emaroñ jipañ kijjien dān, fuel, im men ko āinḷọk wōt, kijjien ad ṃakūtkūt. Ijo ke kōj jen bar pojak wōt kōj make ñan ad ṃakūtkūt bwe enaaj lōñ oṇāān fuel. Im men ko jeañ naaj pojak kaki kein im lale ewi wāween. Ewi wāween ijo kuṇaad rej jikier tōre in, jeañ in lale ewi wāween ad kọkoṇ doon. Im ilo ṃool kallib ilo Amedka ijekaṇe, ittil wōt ak 60,000. Ak ñe itok ñan kallib, ekwe, kepaak 15 joñan 60,000. Ijeḷā bwe ña ij bar, ewōr wāween bwe ña ij bar jipañ ro jet ijekaṇ, ak eṃṃanḷọk ij ba ren rọọltok im kallib bwe ejjeḷọk oṇāān. Āinwōt ren wōjak rier, kōḷḷā ṇe ruo tok. Ak kalliṃur doon ijeṇ elukkuun bwe an ḷap im raikuj in bar pojak. Ekwe men ko kein iar kōṇaan share ippān iwōj aolep, aolep ro rej jokwe iwōj iba in bwe ren bar meḷeḷe. Ke ej jino itok wāween ko me jaar kōnono kaki 60 jiṃa iiō remootḷọk. Irooj ro jemām ren ḷak kōnono kōn utiej kaṇe ren ba juon iien enaaj kipel. Ekwe ejejjet. Ij būroṃōj bwe emaat ad maroñ ñan ad kọkuṇ doon. Ak etal wōt jān in, jen jino ḷōmṇak, men eo inaaj kaṃṃoolol ami an kar jijet tok in ami an, aolep ro rej bar ṃōk, jeḷā ke luti men kein ioon Ebjā, rej jab pidodo bwe rej jab wōtlọk āinwōt wōt, im rej jab eddek raan wōjke kaṇe men kaṇe rej jab luti ilo ad men eo kadu, renaaj tōprak. Ak jeban bōktok āinwōt ke jikin an wōj kijjien men ko kijer im ejjeḷọk wōn aer. Im kaṃṃoolol koṃeañ bwe koṃ ar kobatok ippān aḷap ro ad, ippān area ak jeje, jeje ejjab aḷap in Uja, ej aḷap in Urupāl. Ekwe ijo ej aḷap ie. Ak koṃeañ, ekwe kōjeañ, jeañ ej pād, roñjake aolep ekkar ko an aḷap rein ñan kōjeañ. Im āinwōt aō kōṃṃan kōjak ba ñe enana, kōj ej pād im bōk metak in doon ilo ad wōj kein doon ioon Ebjā in. Ak emaat maroñ ñan ad wōj meḷeḷe, im ilo ad wōj share wāween ko ikijjien ad wōj yokwe doon im ippān doon, jej eñin. Jej aikuj in kōjeḷāik doon bwe jen jeḷā bwe wāween kein en ḷap ad meḷeḷe ieiik bwe epen mour ikijjien an obrak Ebjā in. Im laḷ in ej obrak, enañin kiiō, enañin 7 billion, eṃōj an ḷapḷọk ekkar ñan aō roñjake ilo news kaṇe rej waḷọk. Ekwe naaj bar ta kiiō, o, ṃokta jān amieañ etal im diwōjḷọk. Ewōr jidik dān ñan kōḷoor būruōmieañ. Im kōn ke ear ḷap amieañ roro bwe enaaj eṃṃan an wanlaḷḷọk im kaṃōḷoik ṃōjñaḷ kaṇe laḷ wōj ijeṇe. Edik ṃōñā, ak eḷap yokwe. Dik wōj jej, kandikdik kōn yokwe. Raar jab ba kōnḷapḷap kōn yokwe, kandikdik kōn yokwe. Kōj jaar pedped ioon men ko reddik, jej jañin kar pedped ioon men ko reḷap. Lale ṃōk, jepḷap, dejḷọk. Ak kandikdik kōn yokwe. Men kein kōjeañ ri aelōñ kein jejeraaṃṃan bwe jej lale doon ilo men dikdik kein ṃweied bwe rej jab eḷap. Ak jej ḷak koba ippān doon, ewaḷọk kajoor, ewaḷọk men ko me jekar juon armej eban make kaki. Ak ruo. Ak eḷaññe jej naaj koba, ewaḷọk juon jerbal eṃṃan ṃōn kab ilo ad ippān doon. Ekwe, bōlen naaj bōjrak ijin bwe eḷap an talk too much, okay? Ak koṃeañ kadik eṃṃool bar juon alen kōn aolepen jijet tok in amieañ im wāween in. Maria, koṃṃool, koṃ ro jeje, im aolepemi wōj. Iban ba etami wōj bwe ej kūtbuuji ilo juon wōt kaṃṃoolol. Ekwe, emaat jān je, ñe ej bōr wōt jān jeṇe. Ñe ejjab, ekwe. Epojak ke ṃōn kuk ṇe? Epojak. Ekwe. Jemoot. Koṃeañ eṃṃool. Eo, kōjeañ bar letok Juon katten jilu men ko an keiō meḷeḷe ko jaar roñjake jān irooj ḷaḷ in ad. Ei, ep. Im āinwōt adeañ roñjake ke jidik ke kapijje ear kōpooj ñan kōjwōj im jelukkuun jeraaṃṃan. Ijo tok ṃokta jān wōnṃaanḷọk ñe imaroñ kile Deacon Tonuia. Koṃṃool ta ñe emaroñ kōjeraaṃṃan iien in im jujen kōjepḷaak kōj kōn aenōṃṃan eo me e wōt emaroñ letok. Eḷapḷọk an eṃṃan jān kanniōk im bōtōktōk. Deacon Tonuia. Koṃṃool. Ṃokta jān aō naaj wōnṃaanḷọk wōt im bōktok jeraaṃṃan eo kobaḷọk wōt ilo naan in kile kab kautiej eo ñan mọjen ko emān, irālik kab rainwōt, special kaṃṃoolol ñan irooj ḷapḷap in jemed ijin, irooj ḷapḷap Michael Mañi Kabua. Kaṃṃoolol kōn naan ko. Jouj jar kiiō. Bar jepḷaak ñan eok ilo jota in rainin im kwaḷọk aṃ kaṃṃoolol kōn jebta in an Irooj in emaroñ in kobatok ñan bōktok Christmas eo iṃaan. Eḷap aṃ kanooj in ṃōṇōṇō kōn ekkar kein aṃ Anij kwōj letok ñan kōm. Kiiō im jab roñjake kein naan ko jān irooj ḷapḷap in, eḷap aṃ kar kaṃṃoolol eok kaki. Kiiō im jab pojak jidik ṃōttan dān ko kab ṃōñā ko kab pojak in irooj ḷapḷap in, eḷap aṃ kaṃṃoolol eok kaki kōn ekkar kein. Kōjeraaṃṃane dān kein kab ṃōñā kein im kōmwōj aolep, aḷap Maria kab Joe kab aḷap JJ, im kōmwōj aolep kōmwōj ar kobatok ilo jota in rainin. Pād ippemwōj aolep. Letok aenōṃṃan eo ñe kōm naaj jepḷaak jān ṃwiin irooj in ilo eṃṃan eo aṃ ñan jukjuk in pād in, Kwajalein Atoll kab Marshall Island. Kōm naaj jepḷaak ilo aenōṃṃan eo ṃae raan eo ilju eḷaññe ankilaaṃ. Kōjeraaṃṃan ṃōñā kein bar juon alen im dān kein. Ilo wōt etan Nejiṃ Jisōs Kraist, eḷaptata kwōn kōjeraaṃṃan irooj ḷapḷap in barāinwōt mọjen ko jilu ilo Rālik in. Ilo wōt etan Nejiṃ Jisōs, badikdik im ba koṃṃool wōt. Amen. Koṃṃool tata, Deacon Tonuia, koṃṃool ta. Okay. Ḷadik ro, ilo āne in jab ro, kōjeañ letok juon tebōḷ ñan je ak jouj im jebwe line ṇe ijeṇe. Ledik raṇe jet. Roland, koṃeañ tok. Time.